Qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj muam pog yawg sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib nej dua thiab. Hnub no kuv yuav los muab txoj me dab neeg tias tsov coj Maiv Nplias mus nyob pem roob tau peb lub hlis. Yog li ntawd peb sib cog los mloog zaj me dab neeg ntawm no seb nws yuav txaus ntshai txaus rhiab npaum li twg. Nws kuj yog muaj tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm thiab tus txiv ntxawm no nws hais tias txoj me dab neeg ntawm no kuj tsis yog kuv txoj, kuv tsis tau pom tsis tau ntsib thiab. Ces kuv tsis paub hais tias muaj tseeb los tsis muaj tseeb, tab sis kuv hnov kuv yawg muab tham rau kuv ces yeej muaj tseeb muaj tiag tiag li. Ces yog li no, hnub no peb sib cog los mloog nws zaj me dab neeg ntawm no. Es txawm hais tias muaj leej twg muab piav ua ntej lawm los ho zam lub txim pub thiab, ho yog tsis tau muaj leej twg muab piav no los peb sib cog mloog mus. Nws hais li ntawd. Tus txiv ntxawm ntawm no nws hais tias nyob rau thaum xyoo 1972 los yog 73 ntawd, ces nyob rau yav ntuj thaum ntawd peb Hmoob yeej tsis nyiam nyob ua pab ua pawg, tsis nyiam nyob koom zej koom zos. Ib lub zos no ces nyob txog li xya yim cuaj yig ntawd xwb. Tej lub coob kawg ces yog 11 12 yig ntawd xwb. Ces nyob rau yav ntuj thaum ntawd dab tso los tseem coob coob tsis hais tsov me qaib me npua me nyuj me twm los yeej tseem nrog neeg sib tham sib txuas lus tau li no na. Ces yog li no, nyob rau ib lub zos, lub zos no mas kuj tsis loj npaum li cas thiab, kuj muaj txog li ntawm 11 mus rau 13 14 yig ntawd thiab. Ces lub zos ntawm no kuj muaj ntau ntau xeem Hmoob nyob ua ke ua ib lub zos ntawd. Ces nyob rau lub zos no txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Nplias no. Mas tus ntxhais Maiv Nplias ntawm no yog ib tug neeg zoo zoo nkauj heev, me plhu dawb mos nyoos, me caj npab tes taw os kheej loo toos, me pob tw puv npo, xub ntiag chom cees, plaub hau npws loo pob nram pob tw xwb, zoo zoo nkauj tag kev li. Ces yog li no, thaum no ces tsis hais cov laus cov hluas los cav cav txog Maiv Nplias, hais rawv Maiv Nplias tias Maiv Nplias mas zoo nkauj heev. Yog leej twg tus tub muaj txoj hmoo es mus yuav tau Maiv Nplias los ua lawv tus nyab los yog nws tus poj niam mas ntshe yuav zoo siab thiab yuav tsis laj ua neeg li os. Lawv ces cav ncha ntws mus rau lub zos tod lub zos tid lub zos pem xwb lauj. Thaum ntawd ces Maiv Nplias muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 17 mus rau 18 xyoo ntawd, tiag tiag hluas nkauj heev. Me plhu ces liab ploog npaum nkaus li cov maum poj qaib uas yuav nteg qe xwb lauj. Ces luag nraug tus luag nraug twg tuaj tham los Maiv Nplias tsuas yog nrog lawv txuas lus xwb, yeej tsis tau xav txog qhov yuav mus yuav txiv li. Ces tej me tub hluas tuaj tham Maiv Nplias, taij Maiv Nplias kom muab rau lawv deev los Maiv Nplias yeej tsis kam li thiab. Ces thaum no peb cov laus nyob rau yav ntuj thaum ntawd mas tseem kav kav tej tub tej ntxhais kawg li. Ces hmo twg yog muaj cov hluas tuaj nrog Maiv Nplias nyob, ces Maiv Nplias niam ces yeej sawv los nrog Maiv Nplias zaum, los nrog Maiv Nplias nyob, pw ntawm Maiv Nplias lub txaj ntawm Maiv Nplias ib sab li lauj. Maiv Nplias tham hluas nraug ces Maiv Nplias niam yeej tsis tsaug zog li lauj, lam pw rau ntawd xwb yeej tsis tsaug zog li. Muaj tej thaum Maiv Nplias tej hluas nraug hais txog txoj kev sib daj sib deev rau Maiv Nplias, mas Maiv Nplias niam hnov mas Maiv Nplias niam nthe tawg ntho hais tias, leej twg tej me tub leej twg tej me nyuam es yuav mus hais lus liam tag npaum li. Ces Maiv Nplias los mus muaj ib xyoos ces Maiv Nplias twb xav xav mus yuav txiv lawm. Tab sis Maiv Npliag niam kav kav heev lauj, tsis kam Maiv Npliag mus yuav txiv li. Ces neeg ntiaj tog qaum pes os, cav ncha ntws Maiv Npliag lub npe hais tias Maiv Npliag zoo nkauj heev lauj. Ces nyob rau yav ntuj thaum ntawd tsis hais dab tso los tseem coob coob kawg li. Ces lawv cav cav ces nyob rau ntawm lawv lub qaum zos ntawd mas muaj lub roob loj loj tag kev li na. Mas lub roob ntawd mas muaj muab ib co kav teej ntxhw ntau ntau tag kev li. Ces lawv muab lub roob ntawd hu ua Roob Ntxhw. Ces yog li no, nyob rau ntawm lub roob ntawd ces muaj ib tug yawg tsov laus loj loj tag kev li. Tus yawg tsov no mas yeej ib txwm nyob rau thaj chaw ntawd, tab sis nws tsis ua phem rau tib neeg, tsis tom tsiaj, tsis tom ub tom no xwb. Ces los rau xyoo ntawd lauj, ces tus tsov laus ntawd hnov tias lawv cav txog Maiv Nplias lub npe hais tias Maiv Nplias yog ib tug neeg zoo nkauj heev. Ces tus tsov laus ntawd ib txwm tsis tau muaj poj niam li. Ces yog li no, thaum no tus tsov laus ntawd thiaj li mus nrhiav tau ob tug me nyuam poj ntxoog los mus coj Maiv Nplias rau tus tsov laus ntawd no na. Ces yog li no, tus tsov laus no thiaj mus nrhiav tau ob tug me nyuam poj ntxoog los. Ces los txog ces tus tsov laus no thiaj li hais rau ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd tias, Ob, me naib, kuv hnov neeg yaj ceeb cav hais tias nyob rau nram lub zos nrad na, mas muaj ib tug ntxhais lub npe hu ua Maiv Nplias no, mas yog ib tug neeg zoo nkauj heev. Es yog li no, hnub no kuv coj neb los no mas, kuv yuav kom neb mus saib rau kuv no, seb nws puas zoo nkauj npaum li qhov lawv cav lawv hais ntawd no. Yog tias zoo nkauj npaum li qhov lawv hais ntawd no ces neb los qhia rau kuv, es peb yuav mus coj nws los ua kuv poj niam na. Ces yog li no, thaum no ob tug me nyuam poj ntxoog no thiaj los mus soj. Ces thaum no Maiv Nplias tab tom tuaj mus ev dej nyob rau pem nram qab zog. Ces lub niag pas dej ntawd no mas txoj niag kev nqis hav lias nqis hav lias ploj ntais rau pem nrad, ces saib tuaj mus ces tsis pom lub zos lawm no na. Ces ob tug me nyuam no, ob tug me nyuam poj ntxoog no tuaj mus nyob rau pem lub qaum pas dej, saib Maiv Nplias tuaj mus ev dej seb puas zoo nkauj npaum li lawv hais no na. Ces ob tug me nyuam poj ntxoog no thiaj li mus nyob rau ntawm lub qaum pas dej ntawd. Ces Maiv Nplias tuaj mus ev dej ces ob tug me nyuam poj ntxoog no saib ces, Maiv Nplias zoo nkauj tiag tiag li lauj, zoo npaum nkaus li lawv cav cav tiag lauj. Ces ob tug me nyuam poj ntxoog no nrov rig mus txog ntua rau pem tus yawg tsov laus, ces thiaj li mus qhia rau tus yawg tsov laus tias, Ub, txiv yawg lauj, wb mus pom tus ntxhais Maiv Nplias uas lawv hais hais ntawd mas zoo nkauj tiag tiag li lauj, txiv yawg lauj. Yog tias koj tau los ua koj tus poj niam mas ntshe, ub, txiv yawg, yuav zoo heev, zoo nkauj tiag tiag li. Me plaub muag ces kaij kaum zees, kaim kauj zees los xyov yog li cas li tsis paub piav li lauj. Ho me caj npab tes taw ces kheej loo toos, me pob tw dav fo, xub ntiag chom cees xwb lauj yawg. Yog koj mus coj tau los mas, koj mas ntshe yuav npaum nkaus li ib tug tub hluas tseem muaj li 15 xyoos ntawd xwb lauj yawg lauj. Zoo nkauj tiag tiag li lauj, tsis pom qab piav tsis pom qab hais li lawm yawg lauj. No ces thaum no ob niag me nyuam poj ntxoog ntawd mus piav li ntawd rau tus yawg tsov laus ntawd ces tus yawg tsov laus ntawd mob siab lauj. Mob mob siab tias, Cas neb nyob hais tag npaum li no, neb sim coj kiag kuv mus saib thiab seb yuav zoo nkauj npaum li cas. Es ua li tsam no neb puas paub hais tias tus ntxhais Maiv Nplias no nws puas tau mus tsev? Ces tus nyuam poj ntxoog hais tias, Ub, yawg lauj, ntshe nws tuaj ev dej xwb nws mus lawm. Mas peb yuav tsum nyob tos kom ib chim tsaus ntuj ntawd na, mas tej zaum nws yuav rov qab tuaj mus ev dej tuaj mus da dej mas, wb mam li coj koj mus saib mas zoo nkauj tiag tiag li hos yawg. Ces hnub no mas niag tsov laus ntawd mas laj laj tos tsaus ntuj lauj, laj laj tos txog lub sij hawm uas Maiv Nplias tuaj mus da dej tuaj mus kwv dej, niag tsov laus ntawd yuav rawm los mus pom. Niag tsov laus ntawd mas ncig nquj nquas rau ub rau no, ib sij saib hnub ib lwm, ib sij hais rau ob niag nyuam poj ntxoog ntawd tias, Ab, me naib, ua cas lub niag hnub saud yuav mus poob qeeb tag npaum li no ne, tsis txawj poob li ne, es kuv rawm rawv mus pom Maiv Nplias lawm na. seb nws zoo nkauj npaum li twg ne. Ces niag tsov ntawd ncig nquj nquas lauj, su los yeej tsis noj li, xav ntsoov txog Maiv Nplias tias yuav zoo nkauj npaum li twg ne no xwb. Ces niag tsov ntawd tos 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 txog kiag lub sij hawm tas lub caij nyoog Maiv Nplias tuaj mus da dej thiab tuaj mus kwv dej lauj. Ces ib niag me nyuam poj ntxoog ntawd coj kiag niag yawg tsov laus ntawd tham lus pem roob los mas, vim loov vim loov vim loov no pem roob los. Nyob kiag ntawm lub qaum pas dej ntawd lauj, ces ib niag nyuam poj ntxoog ntawd muab ob niag res niag nroj coj los ntim kiag niag tsov lawm. Ces saib os, neeg tuaj mus da dej nphoo pes ntxuas, tej me hluas nkauj tuaj mus da dej mas niag tsov laus ib sim tias, Me Naij, puas yog tus ntawd? Ob niag nyuam poj ntxoog tias, Tsis yog, ib yawg, tus ntawd tsis yog Maiv Nplias li os, tej zaum Maiv Nplias tsis tau tuaj xwb. Ib ntsis tuaj ib tug niag txiv yawg tias, Me Naij, es puas yog tus ntawd thiab? Los niag nyuam poj ntxoog tias, Txiv yawg, tsis yog tus ntawd thiab, Maiv Nplias zoo nkauj tshaj ntawd ho. Tos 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 ib pliag lauj, ces tuaj ib pab ces da dej nphoo pes ntxuas ntawd, niag tsov mas ib sij xauj mus xauj los, pom tej me hluas nkauj Hmoob os, tej me ncej puab dawb mas niag tsov mas qaub ncaug nrog zig hauv av xwb lauj, twb tsis nco qab yaim qaub ncaug tag nrho. Niag tsov ntsia qhov muag tsis ntsais li lauj. Ces niag nyuam poj ntxoog ntawd saib saib niag tsov ntsia qhov muag tsis ntsais li, niag nyuam poj ntxoog ntawd xa tib nrig rau niag tsov ceeb thiaj niag plhawv, Ua cas neb lam ntaus kuv? Ob niag nyuam poj ntxoog ntawd tias, Ib yawg, koj yuav tsum ntsais muag thiab mas, koj thiaj li pom Maiv Nplias mas, Maiv Nplias twb tuaj lawm na. Ces niag tsov laus ntawd hais tias, Es yog li yog tus twg no qhia kuv. Ces ob niag nyuam poj ntxoog ntawd hais rau niag yawg tsov laus tias, Ib yawg, Maiv Nplias ces tus ntawd li, tus nqa lub thoob thiab nqa ib co khaub ncaws da dej ntawd li, tus zoo zoo nkauj ntawd lauj. Ces thaum no Maiv Nplias muab Maiv Nplias daim tiab vam kiag rau puag saum Maiv Nplias ob lub qaum mis. Ces tshuav li tib dos rau pem lawm xwb os, rau pem chaw ncau lawm xwb os. Niag tsov lub plawv mas dhia toog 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 no mas dhia ceev li ceev xwb lauj. Niag tsov mas qaub ncaug nrog zig mas yeej tsis nco nqos qaub ncaug li os, qaub ncaug nrog tib nyuag kaj ntev li ntev rau hauv av. Ces niag nyuam poj ntxoog ntawd tib nrig rau niag tsov ceeb tej plhawv. Ces niag nyuam poj ntxoog tias, Ib yawg, cas koj mus saib khav tag npaum li koj li, tsis ntsais muag li mas. Ces yawg tsov laus tias, Me Naij, zoo nkauj dhau li os, ua rau kuv siab ntsws puas tag li. Xyov cas thaum ntawd tsov txawm sis paub hais tias siab ntsws puas lawm thiab. Ua rau kuv siab ntsws puas tag li, zoo nkauj heev li lawm lauj. Es yog li no peb yuav ua li cas thiaj li coj laib rau kuv ne yom? Niag tsov laus txawm hais li ntawd rau ob niag nyuam poj ntxoog. Ces niag nyuam poj ntxoog hais tias, Ib yawg, txhob txhawj, wb mam li coj rau koj mas, tej no coj yooj yooj yim xwb, tsis txhawj li os. Ces niag tsov laus hais tias, Yuav coj li cas thiaj li tau rau kuv mas? Ces niag nyuam poj ntxoog ntawd tias, Peb mam li soj, yog hnub twg Maiv Nplias mus tom teb ib leeg xwb no ces peb mam coj kiag tom ib tog kev rau koj xwb tiag. Ces niag tsov tsa loo ntiv tes xoo thiab, twb tsis muaj ntiv tes xoo los cas paub tsa ntiv tes xoo thiab. Tsa loo ntiv tes xoo rau ob niag nyuam poj ntxoog ntawd tias, Yog lawm lauj, ua lub maib neb mas yog lawm lauj. Qhuav ib heem ntim leb lub maib neb na, cas txawj hais lus Nplog thiab no lauj. Ces thaum no ob niag nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li coj kiag niag tsov laus ntawd rov qab coj los nyob rau pem saum lub roob ntxhw saum no. Mas niag tsov laus ntawd mas pw ib hmo yeej tsis tsaug zog li lauj, nti khum khuav ntxeev tod ntxeev pem, xav txog Maiv Nplias tias yuav ua li cas ne thiaj li tau Maiv Nplias coj los nrog kuv pw. Ces muaj ib hnub, hnub ntawd lub ntuj los nag xuj xuav, kuj tsis los loj tsis los me thiab. Ces hnub ntawd Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv txawm hais rau Maiv Nplias kom Maiv Nplias es lub kawm mus rau tom teb es mus de ib kawm dib coj los rau lawv noj no na. Ces hnub ntawd Maiv Nplias thiab thiaj li ib leeg mus xwb. Ces yog li no, thaum no niag nyuam poj ntxoog thiab niag tsov laus ntawd los nyob rau pem tom ib tog kev tos lawm no na. Ces tos tos Maiv Nplias tuaj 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 ib leeg tuaj txog ces ob niag nyuam poj ntxoog ntawd tshuab kiag pa rau Maiv Nplias ces Maiv Nplias cia li ua tib tug niag ruam zis lawm lauj, tsis paub mus nres tib tug niag zoo li niag ruam ntawd lawm lauj, zoo li niag neeg npab neeg vwm rau ntawd li, tsis paub mus qhov twg li lauj. Ces niag nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li mus tuav kiag Maiv Nplias tes, cab kiag Maiv Nplias rau nram hav fab, muab lub kawm nqa kiag pov kiag ntawm ntug kev xwb. Ces thiaj li muab rau yawg tsov laus thauj mus rau pem lub niag roob ntxhw, nrog yawg tsov laus mus nyob rau pem lauj. Ces mus nyob rau pem os, ob niag nyuam poj ntxoog ntawd nrog yawg tsov laus zov Maiv Nplias lauj. Thaum no ces Maiv Nplias raug tsov coj mus rau pem lawm ces Maiv Nplias tsis paub los li lauj, mus nyob zoo nkaus li tus me nyuam yaus. Lawv muab dab tsi rau ces noj dab tsi, muab nqaij nyoos rau los noj nqaij nyoos, muab nqaij siav rau los noj nqaij siav. Ces niag tsov thaum twg nco nco Maiv Nplias, ces los muab Maiv Nplias hnia, muab yaim tej plhu, yaim tej me pob tais. Ces niag tsov tsis paub deev tsis paub ua lauj, ces niag tsov nyiam nyiam ces niag tsov coj mus saib xwb. Ces yog li no, thaum no hnub no ces Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv nkawd nyob hauv tsev tos ib hnub ua cas tsis pom Maiv Nplias los li ne. Ces yog li no, thaum no Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv thiaj li lawv Maiv Nplias qab mus rau tom teb no na. Nyob tsam Maiv Nplias mus es ho muaj neeg phem ua li cas rau Maiv Nplias, muab tua los yog muab Maiv Nplias ua dev ua npua lawm. Ces mus mus twb yuav txog rau tom Maiv Nplias lawv daim teb ua cas Maiv Nplias lub kawm nrom kus ntawm qab ke ntawd nrog rab niag txuas thiab. Ces saib kiag na niam, me hneev tsov loj li loj luaj tais vuas. Ces thaum no hneev tsov los laig rau qab ke, los laig rau qaum kev xwb ces ub, paub kiag tias tsov muab Maiv Nplias tom lawm lauj. Xav tsis txog tias tsov muab Maiv Nplias coj, tsuas paub tias muab tom lawm xwb, txawm xav tias ntshe yog tsov muab Maiv Nplias tom lawm xwb no na. Ces paub kiag tias tsov muab Maiv Nplias tom lawm lauj, ces ntshe tsam no tsov twb muab Maiv Nplias noj, Maiv Nplias ces twb ua tsov qub tsov quav tag lawm los. Ces lawv thab nim nrhiav Maiv Nplias lawm lauj, lawv quaj quaj kav liam Maiv Nplias, paub tias tsov tom ces tsov yeej kawg muab noj tag li lawm xwb. Ces thaum no nrhiav tsis tau Maiv Nplias lauj. Ces tsov coj Maiv Nplias mus nyob pem lub niag roob ntxhw pem tau ib lub tog hli. Ces thaum no lauj, tsis muaj mov, muab nqaij nyoos muab cua nab rau Maiv Nplias noj xwb. Maiv Nplias tsis noj los tshaib tshaib yuav tuag, yuav noj los qias qias neeg thiab twb tsis siav, tsis huv siab noj ces lam noj xwb. Ces niag tsov hais lus rau Maiv Nplias tias, Maiv Nplias, noj nqaij lauj, kuv twb muab nqaij rau koj noj, noj nqaij lauj. Hais tib tug lus txhawv txhawv qa hos, hais lus laus laus rau Maiv Nplias los Maiv Nplias fee sab tod, mus tuaj sab tod los Maiv Nplias fee sab tod. Ces lawv coj Maiv Nplias mus nyob rau pem, ces nyob rau hauv ib lub niag qab ntoo vaj khaum loj loj ces khoob ces lawv mus nyob rau hauv. Ces Maiv Nplias los mus nyob tau peb lub hlis lauj. Ces Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv xav tias Maiv Nplias tuag lawm, ces twb muab Maiv Nplias coj los mus tso plig tag lawm no na. Ces Maiv Nplias nyob rau pem mas yeej pom lub niag zos nyob rau nrad, tab sis niag tsov thiab cov niag poj ntxoog ces zos rawv Maiv Nplias xwb lauj. Thaum twg yog yuav mus nrhiav zaub los noj, ces niag tsov mus lawm ces ob niag nyuam poj ntxoog zos, tej thaum ces ob niag nyuam poj ntxoog mus ho cia niag tsov zos. Ces Maiv Nplias nrhiav kev khiav tsawg lwm los niag tsov nyob ntawd tsis zoo khiav thiab. Ces nyob nyob los mus tau peb lub hlis muaj ib hnub, ces hnub ntawd niag tsov thiab cov niag me nyuam poj ntxoog lawv txawm hais rau Maiv Nplias hais tias, Maiv Nplias, koj nyob twj ywm qhov no na, koj tsis txhob mus qhov twg li os. Mas hnub no peb yuav mus nrhiav zaub nrhiav mov lawm deb heev na, mas peb yuav mus tag nrho lawm os. Mas ib chim peb mus nrhiav tau zaub ntau nqaij ntau mas peb thiaj li nqa tag los na, mas koj tsis txhob khiav kiag li. Ces Maiv Nplias txawm hais rau niag tsov ntawd tias, Ua ntawd mas nej mus ces nej kav tsij mus, kuv mam li nyob kuv. Ces Maiv Nplias saib niag nyuam poj ntxoog thiab niag tsov lawv, ob niag nyuam poj ntxoog sam plhaw rau saum niag tsov nraub qaum ces tham lus li lov li lov li lov no rau puag tom qab roob lawm lauj, puag tom tw roob lawm. Ces Maiv Nplias saib saib niag tsov mus ploj ntais rau tod lawm ib nyuag pliag lawm lauj, Maiv Nplias xuas kab khiav twb ywm ploj qab ntais los rau puag nram zos. Ces los tshwm plaws rau hauv zos, neeg zej zog pom Maiv Nplias los tshwm plaws pem hauv zos xwb ces lawv ntshai lauj, lawv hais tias, Tsam no ces Maiv Nplias ua dab los lawm lauj, Maiv Nplias los tshwm rau pem lawm lauj. Tsov twb muab Maiv Nplias tom mas, tsov yeej kawg coj Maiv Nplias mus ua dab lawm mas, Maiv Nplias los lawm lauj. Neeg ces kaw nkaus qhov rooj ho nyob twb ywm hauv tsev tsis tham lus li, xauj twb ywm ntawm qhov tsev mus seb Maiv Nplias los Maiv Nplias yuav ua li cas. Ua cas saib os, Maiv Nplias los tib tug me yuag yuag daj daj ntseg, qaug qaug zog los qaug poj qaug poog los. Cas Maiv Nplias los ncaj nraim mus rau nram Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv. Thaum no mas Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv yeej hnov tib si lawm no, yeej pom hais tias Maiv Nplias los lawm. Ces yeej mus nyob hauv tsev kaw qhov rooj zoo zoo tib si, ces Maiv Nplias los khob khob qhov rooj hais tias, Niam thiab txiv, qhib qhov rooj, kuv los lawm, tshaib tshaib kuv plab, kuv yuav los noj mov. Ces Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv hais rau Maiv Nplias tias, Me ntxhais, tuag lawm ces tuag ncaj tuag ncees os mog, yog xav noj xav haus ces los ua dab ntub npau suav rau koj niam thiab koj txiv wb, es wb mam li nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj tim yav kev yav ncua xwb mas me ntxhais, txhob los ua li koj txaj txaj muag rau lub teb lub chaw. No los Maiv Nplias hais tias, Niam thiab txiv, kuv tsis tuag, kuv tsis tau tuag, los qhib qhov rooj tsuag tsuag, kuv tshaib tshaib plab li. No Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv hais tias, Maiv Nplias, tuag lawm ces tuag ncaj tuag ncees os mog, txhob los ua li koj. Es peb lub zej lub zos tsawg tsawg tsis tau luag thiab txaj txaj muag rau lub zej lub zos li os me ntxhais. No Maiv Nplias tias, Niam, neb ntseeg kuv thiab, kuv tsis tuag. Twb yog tsov los coj kuv lawm xwb es kuv tsis tuag, es hnub no kuv thiaj li khiav los txog qhov no. Ces thaum no Maiv Nplias txiv mas tsis luaj twg, tab sis Maiv Nplias niam nco nco Maiv Nplias ces hnov Maiv Nplias tias tsov coj Maiv Nplias lawm xwb. No ces Maiv Nplias niam txawm hais rau Maiv Nplias tias, Me ntxhais, es koj tuag tiag los tuag dag? Ces Maiv Nplias hais tias, Niam, kuv tsis tuag, kuv tseem ciaj. Twb yog hnub ntawd koj mus kom kuv mus tom teb, kuv mus txog tom kev ces tsov coj kuv tom kev mus lawm xwb os. Kuv niam qhib qhov rooj, kuv yuav los noj mov. Ces thaum no Maiv Nplias niam thiaj li mus qhib plho lub qhov rooj, ua cas yog Maiv Nplias tiag tiag. Ces thaum no Maiv Nplias niam thiaj li khawm nkaus Maiv Nplias tias, Me ntxhais, ua cas koj yuav mus ntev tag npaum li no? Es peb twb xav hais tias ntshe koj tuag lawm, ntshe koj twb ua tsov qub tsov quav tag lawm, es ntshe koj twb tsis muaj txoj sia nyob lawm, es peb twb muab koj tso plig tag, ua cas hnub no koj tseem rov qab los thiab, me ntxhais? Maiv Nplias quaj quaj, Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias quaj quaj, sib qawg quaj ntawd lauj. Ces thaum no neeg zej zog hnov tias ua cas yuav mus quaj cuag ntawd li, yog ua li cas? Ces neeg zej zog mas tawm vij voog tuaj saib yog Maiv Nplias tiag tiag li. Ces lawv mam li sib tw los hlub Maiv Nplias, sib tw los nrog Maiv Nplias quaj, los noog Maiv Nplias hais tias yog ua li cas Maiv Nplias thiaj li ua li ntawd. Ces Maiv Nplias mam li piav hauv paus mus txog hauv ntsis rau lawv. Ces thaum no Maiv Nplias niam thiab Maiv Nplias txiv mam li muab Maiv Nplias coj los da dej hloov khaub ncaws, coj los ua neeb kho ua neeb quas Maiv Nplias. Ces thiaj li muab Maiv Nplias lub npe hloov dua tshiab, muab lub npe tshiab hu tias Nkauj Lig lawm no. Ces thaum no niag yawg tsov laus thiab niag nyuam poj ntxoog ntawd mus nrhiav noj los txog, ces tsis pom Maiv Nplias lawm lauj. Ces niag tsov laus ntawd thiaj li los nyob pem roob hu Maiv Nplias no na. Ces lawv yeej hnov khav khav hnov meej meej niag tsov laus ntawd hu Maiv Nplias ntag. Hu lub niag suab laus taws pem roob tuaj, Maiv Nplias, Maiv Nplias. Hu tas zog li no pem roob tuaj lauj. Qhov thaum nws hais tias Maiv Nplias no mas nws hais meej meej na, tab sis qhov tom kawg ces zoo nkaus li nws nyooj lawm xwb. Qhov thaum nws hais tias Maiv Nplias no ces zoo nkaus li nws nyooj lawm xwb no na. Ces lawv paub tias lub roob no muaj ib tug yawg tsov laus nyob lauj. Ces yog li no, thaum no lawv thiaj li tau tawm ntawm lub zos no, coj Maiv Nplias khiav ntawm lub zos no mus lawm, mus nyob rau lub zos tshiab. Ces txij li thaum ntawd los ces thiaj li tsis muaj tsov los mus nrhiav tau Maiv Nplias lawm. Ces thaum ntawd los mus Maiv Nplias niam thiaj li tsis kav Maiv Nplias lawm. Ces Maiv Nplias tham tus hluas nraug twg los Maiv Nplias niam thiaj li kav liam. Ces Maiv Nplias thiaj li mus yuav txiv lawm na. Ces los txog niaj hnub tam sim no, Maiv Nplias kuj tseem muaj txoj sia nyob tab sis laus laus kawg li lawm, nyob hauv vaj hauv tsev tos tej me tub me nyuam, me tub me nyab ua rau noj lawm xwb. Laus laus zov nws tej me tub me nyuam, tej me xeeb leej xeeb ntxwv lawm xwb. Ces yog li no, zaj me dab neeg tias tsov coj Maiv Nplias mus nyob pem roob tau peb lub hlis tau los xaus li no lawm xwb. Txawm kuv muab piav tsis tau zoo los ho zam lub txim pub thiab. Es ua tsaug rau tus me txiv ntxawm, koj zaj me dab neeg koj muab tuaj kom kuv muab tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Kuv muab hais ua tab ua tauv, hais twb tsis tau zoo npaum li koj muab tuaj los ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Muab hais daig nrog daig nrheev os, hais tom qab ib pliag ho muab tom qab hais tom ntej ib tsam. Es zaj niag dab neeg koj muab tuaj zoo zoo mloog kawg ho kuv muab piav twb tsis zoo mloog, los peb lam mloog tsim kev lom zem rau peb. Es thaum kawg no ib tsoom mloog sawv daws, thaum nej mloog tag lawm thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam li mus sib ntsib dua lwm lub sij hawm nyob rau lwm zaj.